HANDAK SHANNAGADOURIBA I-LEAGE ANISUBA Division da Manipur ge Mahut Shinduna Sharuk Yariba Klasa FC, Trau FC AMADI Neroca FC da Meeyam na Mateng Pangbiyu HAINA Klasa FC President Y NORTON na appeal TOURAKLI. Kainaw dalayba Klasa FC ge office ta pangthokpa pau gi mifam amada wapam ase phongdokleduna mahak na makata na hai lamdam asida thengnariba lan asina maram oiraga I-LEAGE asigi home match oina play amakhaktamak Manipur da piri aduga lemhuriba match sing aduna Manipur ge wangmuda sanagane Manipur ge wangmuda sanagadaba play sing asida Manipur ge football club ahum asina sel gi mathau aduki matik tari I-LEAGE asigi saruk amu oina Klasa FC amasung Trau FC na home match oina lakliba February 2 da Manlampak Men's Stadium da SHANNAGADOURIBA sida football bunung shibiba Manipur ge Meeyam na laktuna football match asibu mityeng tabiyu amadi pukning thogatpiyu amadi match asida asoi angam akai atoi thokan biganu haina appeal TOURAKLI. Klasa FC ge official singna Sharuk Yariba pau gi mifam aduda lakliba February 2 da SHANNAGADOURIBA I-LEAGE match aduki ticket so release tawki.